aya ti maysa nga ubing nasamsam itngem hasmin kasla sabong nga pagugrad iti bulan ti Abril ti aya ti maysa alakay aglalo mo agkabaw napait, napait, napait nga makasuka. Anan sa taolelo agsapul katibalo akapadpad tauban mo kenday tatupul mo tabay panunutin ti aya ti maysang nga ubing aglalo no adda makinaywanen aglalo no adda makinaywanen